Voici que le Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Voici que le Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce. Au son des musiques, acclamons-le. Voici que le Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts et les montagnes sont à lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Voici que le Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Voici que le Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Voici que le Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Béni sois-tu, Père, tu es venu sur notre terre pour sauver l'humanité. Ô Jésus, Emmanuel, gloire à toi. Alléluia, Alléluia. Béni sois-tu, Verbe du Père, tu es venu sur notre terre pour sauver l'humanité. Ô Jésus, Emmanuel, gloire à toi. Alléluia, Alléluia. À la mise du soir, dans le jardin du paradis, tu les visiteras, ton bien-aimé. Au soir du monde, tu es sur la terre, et tu nous établis en paix. Béni sois-tu, Verbe
Psaume 1. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis l'homme celui-là qui ne va pas au conseil des impies, ni ne voit les égarés de sa maître, ni au rang des rieurs ne s'assied, mais se plaît dans la loi du Seigneur, mais murmure sa loi jour et nuit. Il est comme un arbre planté près du cours des eaux, qui donne son fruit en la saison, et jamais son feuillage ne sèche. Tout ce qu'il fait réussit. Rien de tel pour les impies, rien de tel. Non, ils sont comme la balle, emportés par le vent de sur la terre. Au jugement, les impies le tiendront, les égarés à l'assemblée des justes. Car le Seigneur connaît la voie des justes, mais la voie des impies va se perdre. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Psaume 143. Béni soit Dieu mon rocher, qui instruit mes mains au combat. Béni soit Dieu mon rocher, qui prépare mes doigts pour la bataille. Il est mon rempart, ma citadelle, mon libérateur. Mon bouclier en lui je m'abrite, il range les peuples sous moi. Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, que tu le connaisses, l'être humain que tu penses à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Un fil des cieux et des sangs touche les montagnes qu'elles fument. Des éclatés desquels ils dispersent, décochent des flèches et bouleversent. Non, étends la main, Seigneur, sauve-moi, tire-moi des grandes eaux. De la main des fils étrangers, dont la bouche parle de rien. Pour toi, mon Dieu, je chante un chant nouveau. Pour toi, je joue sur la miséricorde. Toi qui donnes au roi la victoire, qui sauve la vie de ton serviteur.
est une droite de parjure. Voici nos fils comme des plans, candide et le jeune âge. Nos filles des figures d'angle, images de palais. Nos greniers remplis débordants de fruits de toute espèce. Nos brebis des milliers, des myriades, parmi nos campagnes. Nos bestiaux, nos épaissants, ni bêches ni fuites. Et moins de gémissements sur nos places, moins de gémissements. Heureux le peuple où il en est ainsi, heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Gloria in excelsis Deo. Psaume 96. Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Au feu de la puissance, et des balles alentour ses démons. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit les chavires. Les montagnes fondent comme cire devant le Maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, si on entend les jubiles. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens et leur nom des empires et des livres. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique de David, page 255. Béni sois-tu, Seigneur, Dieu d'Israël, notre Père, depuis les siècles et pour les siècles.
À toi, Seigneur, la grandeur et la puissance, et la majesté, le prestige et la splendeur. Tout les cieux sur la terre est à toi. À toi, Seigneur, la royauté, toi le souverain qui domine l'univers. De toi viennent la richesse et la gloire. C'est toi le maître de tout, dans ta main vigueur et puissance. Dans ta main tout grandit et s'affaiblit. Et maintenant, ô notre Dieu, nous voici pour te rendre grâce et célébrer ton nom de majesté. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était, qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Bernard au XIIe siècle, le baiser de Dieu et des hommes. Ô rameau de Jessé, toi qui es un signe pour tous les peuples, combien de rois et de prophètes ont désiré te voir et ne t'ont pas vu. Heureux celui qui, dans sa vieillesse, a été comblé du don divin de ta vue. Il a tremblé du désir de voir le signe. Il l'a vu et il a été dans la joie. Ayant reçu le baiser de paix, il a quitté ce monde, la paix au cœur, non sans avoir proclamé que Jésus était né pour être un signe de contradiction. Et cela s'est accompli. Le signe de paix, à peine apparu, fut contredit, mais par ceux qui ont en haine la paix. Car il est lui-même la paix pour les hommes de bonne volonté, mais pour les autres, une pierre de scandale. Hérode, lui, se troubla, et tout Jérusalem avec lui. Le Seigneur est venu chez lui, mais les siens ne l'ont pas reçu. Heureux les pauvres bergers qui, dans leur veille nocturne, furent jugés dignes de voir ce signe. En ce temps-là déjà, il se cachait aux prétendus sages et prudents, mais il se révélait aux humbles. Aux bergers, l'ange dit, « Voici votre signe. » Il est pour vous, les humbles et les obéissants, pour vous qui ne vous targuez pas de science orgueilleuse, mais qui veillez jour et nuit, méditant la loi de Dieu. Voici donc votre signe. Celui que promettaient les anges, celui que réclamaient les peuples, celui qu'avaient prédit les prophètes. Maintenant, Dieu l'a fait, il vous le montre. Que les incrédules y puisent la foi, les craintifs l'espérance, les cœurs purs la sérénité. Voici donc votre signe. Mais signe de quoi? De pardon, de grâce, de paix, d'une paix qui n'aura plus de fin. Voici votre signe. Un enfant enveloppé de l'ange et couché dans une crèche. Mais Dieu est en lui, se réconciliant le monde. C'est le baiser de Dieu, le médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus, homme et Christ, vivant pour les siècles.
prit l'enfant dans ses bras et il bénit Dieu. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Quand arriva le jour fixé par la loi de Moïse pour la purification, les parents de Jésus le portèrent à Jérusalem pour le présenter au Seigneur, selon ce qui est écrit dans la loi. Tout premier-né de sexe masculin sera consacré au Seigneur. Il venait aussi présenter en offrande le sacrifice prescrit par la loi du Seigneur, un couple de tourterelles ou 2 petites colombes. Or, il y avait à Jérusalem un homme appelé Siméon. C'était un homme juste et religieux qui attendait la consolation d'Israël, et l'Esprit Saint était sur lui. L'Esprit lui avait révélé qu'il ne verrait pas la mort avant d'avoir vu le Messie du Seigneur. Poussé par l'Esprit, Siméon vint au temple. Les parents y entraient avec l'enfant Jésus pour accomplir les rites de la loi qui le concernaient. Siméon prit l'enfant dans ses bras et il bénit Dieu en disant : « Maintenant, ô Maître, tu peux laisser ton serviteur s'en aller dans la paix, selon ta parole. Car mes yeux ont vu ton salut, que tu as préparé à la face de tous les peuples. Lumière pour éclairer les nations païennes, et gloire d'Israël ton peuple. » Le père et la mère de l'enfant s'étonnaient de ce qu'on disait de lui. Siméon les bénit, puis il dit à Marie, sa mère : « Vois, ton fils qui est là provoquera la chute et le relèvement de beaucoup en Israël. Il sera un signe de division, et toi-même, ton cœur sera transpercé par une épée. Ainsi seront dévoilées les pensées secrètes d'un grand nombre. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Plus sûrement que l'aurore, Israël a attendu son Seigneur. En lui est cachée l'abondance de toute miséricorde. Plus sûrement que l'aurore, Israël a attendu son Seigneur. En lui est cachée l'abondance de toute miséricorde. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la vie de son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchi de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et
toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Pardonne-moi, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Israël a attendu son Seigneur, en lui est cachée l'abondance de toute miséricorde. Que Saint fort, Emmanuel, en pitié de nous. Dieu Saint, Saint-Fort, Emmanuel, en pitié de nous. Il purifie le semblable, le semblable. Il prend tout de l'homme, à l'exception du péché. Admirable échange, celui qui aide bien, la créée se fait lui-même créature. Dieu Saint, Saint-Fort, Emmanuel, en pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus, l'Esprit qui nous a donnés, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu Saint, Saint-Fort, Emmanuel, en pitié de nous. Dans le souffle de ce même esprit qui conduisait Siméon le vieillard, Dieu notre Père, nous te bénissons. Que ton nom soit sanctifié,
Dieu que nul œil ne peut voir, tu as dissipé les ténèbres du monde en lui envoyant ta lumière. Tourne vers nous ton visage de paix et nos louanges proclameront l'incroyable largesse que tu nous fais dans la naissance de ton Fils unique. Lui qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.